Bari amangana a beauty and hairdressing. Aigon koigiri bari iguri pedicure, manicure, barbering, braiding, plating na yande amange. ICT. Aigano Institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge by'okwegeri ya ICT gwetania skuru ndi yonse era sorogongoro iga. Asa malieta nkuru kwa Alpato Maliba, mwalimu omonene Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire bya sana asogotoa institution igwecha saya ase ng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru ye linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru ecyo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Emagoroba engi omwanchumu ligereria andonsi asoto bwaterete echumatatu ya bene yechitariki 19 ekeroto gukwarigania ase nchira ya bene elio tunyare ko batogusanga mange ayagendrete kukolekana na boigabere kagwateka korwa chinkonko inye chinsi andonsi asoto bwaterete no kwegena kwanenga ejumatatu yago yabeire entwaereru karibu sana ase keunga chinsa ibere elio tukomanye ayagendrete kukolekana korwa nsemo au Wilson Makori nero kwene kinga nkuyanyorole ase nchira yebimanyererio na nchene gonkuru kwa Ruth Kemunto.
Mwanchumu ligereria aye chinsa ibere nigo toguchaka na roboti rwo ichania asabanya nyimbo banyanguso bachakiri obotukiri muriuka magega y'omwana omunyaruka ore grade gya kane oyo okageire gusaliwa nabo igokong'entwa n'omuberoye kunyara koba gokorutwa roche elio kibeni nyacheki imeye ward ya Bobasi nika goita ya eye para bono chira para tone wikira maragoba togachi kumuganya umwana ng'ayia agenda nkoburi umwana omwaba ng'aki makori ng'ai baro manasi agenda manasi barari ana uno ngoita kodi eri umwana ori nabekire baka none ngori samwe okoboka maybe na bonta ke serikali eri gojochunguze nenda ete bakore mara kabere serikali ne bwato gweso yokomanya mang'ana eita onyokorere tweke bekende gatoko yo mororiro mumanyire tigamukore tachikomoteba utachulikana bakomanyekana Nitori koji kwa remera dia mondo ngakia kongen mono gaki ebi gotia bwate tiko se gaget mono itenga no chagwete gaitira ngakore gabe kworo kore ngano nari gererio mono munarute tu gatajiti ko kore gajiti ko sukana ende ko chiande oya bekerere bikoro twanga mone ngando chakore te ndo chale ande birisi gaki ndu yango se nada yango nyekora gokore taya to mwanya bantora bisinya saye to kumobisa Oje kenda ekenyore kabire bari maro mwake rojo mwana obita bonga kimwena ali ngento kia beto na bagwete kabire na kero kike kaere buna kia erede no mwana mokondo gure kabire egiagere kene kenyoro mata so security iga umujando tubwata amusori to say this lakini kere kene kia mangana onyewe bale ko gende se bale ko genda obogi mabuo monte kero mwana asirire kenyoro Buarenge bwenge ngene ne goetani biashara binde byonse ankyo yondo kogenda batene batatebiki igona imogana agera bako musikali otomwali orumane sabiti nyagi ngoma tenga gi bono onyeko baiga abande no barabunye jegi ngaki toko ba golie bite byanyu ekinya sore bitindete abiko kore binto kuna batagete so ngone karto kolera serikali kende ngeyo bakonya ikiera abandu na bakonyi sore Nabaroje se bakonyo nabaroje abakoni ekini no batebi kende ngeyo bagora bagokora ono ino mu jantu batinse ngale tatogo ketingane ya ile nande to wanja magana ya gendra si bono otogendra te kokora obotuki otogo konya to gosaba bana nchi batokonya egera yindu mumenyeta nande mwe manyete bwa Mwanchumu ligereria oroboti rwo ichane kigima kurugali ase ward ya Nyacheki imeye bunge ya Bobasi kulene ntore no kwegena nga serikali ne chigo kole mirimo yaye no bwene gutuka ekero togotigana nayo emeroberio yobwagachi bwegetigie chindege egiasunika nigo irachake limuriuka inse yomutienyo yomo oyuli mutukuru bono aya ngolengana no munyakirogo o Kenya Airports Authority KAA umuske Caleb Kostani kagukwana imeyegetie kio litukulia lero Kostani nigo aene kebuna egetie kio nigo kereire angechi milioni chimisato eliokoera ase baba bagukwanira igoro yobwagachubo asensemo yaye umugavana bwe county ya Kisii umuske Paul Simbarati nigabaga koenekia nagoteba buna nigo emerobeliyo erachigo chakali mulioka asabaga kubolia abamenyi bechinsemechu anene abasuneka okubwaterana na gusira umurobeliyo goika oikiro mwelio. This works is going to cost slightly over 300 million to do the airstrip to good aviation standards. And with the few challenges that we have identified, we are going to work very closely with His Excellency Governor Simbarati in order for us to have collaboration between the national government and the county government on how we can fast track and make this airstrip much more viable in terms of accommodating bigger aircrafts. We shall do what it is required as it is and then work slowly on how to expand it, to make it bigger, to make the runway longer so that it can accommodate the bigger aircrafts. Otherwise, this work should start within the next 5 weeks. We should have a contractor in place ready to start the works. He has promised that in another 2-3 weeks, they will have started the issues of procurement. Hopefully that we want to ask them, before the president comes,
that by the time the president comes here, he comes with a contract. Honorable Mbati has just indicated that always these things happens nearer to elections. We don't want this one to be a weapon of election. It's a weapon of development and the business. Therefore, we are looking forward to really to ASKA, as you have promised, good brothers. I was with him in Parliament. You guys, let us fulfill it. I know that the president, yes, has done some good work. He has what he promised. Some of the roads that he promised in the county at that time we were here. They have actually been procured. There are those ones which are on a design stage, as it were. Therefore, looking forward that this one will be able to be finished. I'm told now they are not going to do category 1 planes running here. They want to see if we can have category 2. Therefore, we want to urge our people, be patient. Let us see what the government can be able to do within that one and two, around 5 months, as the chairman has just indicated. Nigoba omogoko munene guchiase abamenyi ba muneke ime yewodi ya Nyatieko abamenyete ase chinsemo chiegoti abo babere bagwetera makomu ao anene aso konyora mache chinga kichumura kera ingana ekobairira barabuo gutara kilomita goika 3 elio gochukurigia mache ayo bagutumika ase chinga chiabo gukwana ase chinga kichu bari kolemerwa egesima ase chinsemechu nigo babere bakorokia ogosemeri kwabo nonye nukugochugokinia nonye ne sector yobolemi aso bwange bwa machayu Depon Asanya noroboturu abamenyi bekenyoro kia moneke abo bamenyete asegoti imeye wodi ya Nyatieko ngobono beso kirena kogokera umuroberio bwa machi oyobere kogosiori wa chinsemecho nombo bunge borogongo ruo mheshimiwa Anthony Kibagendi maiga yogo chandika asokonyora mache asemia kemenge Data nengoro kwa Lispa Robert chenomo kadio moneke ditangani kwa kiro mheshimiwa itombi yamono asengi nchoko toletera mache twabere togo tarasa tambe kuya mache kilomitange isano togo kuya mache mpaka twagota irentera tere niringambi yamono asengi njojo mheshimiwa ito Mr. Anthony Kibagendi asengi nchoko toletera mache aseskuri ya ito ya moneke kuna indwa bangina twabere togo chandika mono asengi njojo kwenda rochare kero morakero ori kwanyoranga none shinge ninchiyo amaze tariroshe na tena tunashukuru sana asingincho tuarorira mangana manene agitotanya korora gisakina sekinyurike kia moneke omwesimiwa n'abaraibande bari babuate program yo gutoremera maje wacha Mungu awabariki sana kotara kwabo asokurigia mache gwetanya kilomita 3 ningana bono yabeka bamenyi abaigangwe sokia na korokyo mogokobo una bono ndega nje tingo na sengurusia maje igabana garabata yana wonkurarandara ngati maje pi oshimi wo mintombu yamono na nembu yamono kane. The best thing that the MP has done is to empower the community by bringing a long-term project in the community. Hense moyende etugo yabo nigokonya yakeire oburemi bwabo nabo igokonya bwasirire kubatekana no kubora kwa mache ase chinsemecho nabono konyorere tugo yaita mache ne kasengo ngwasero cha sengenzu toko stari kya mache okoni ayoko spitianga ayoko rosendagera che bunomo sae na magere mbiyamona sengencho ayako bwago demera mache for a long time we've been really suffering konyora mache okonda home issues buno okorobore our irrigation and especially domestic uses. Napanda mboga kwa wingi, managu kwa wingi, tukobekera mate, bona igule byase project yo mheshimiwa Anthony Kibagendi. Ya ntuna nendo tagetikende, omora ina Anthony Kibagendi sengencho to rusire ibuyu mutu. Chinga kiechecho ni goboigo bagokera emirememi ya omujumbe agendete kubakorera. Anena soko ene kianga bana nkogenda bali chiskuru kubarosiria chipara.
chibese tugite umuntu otetera amagendere basari ngorware chipara tose nama so we very grateful. Uripoteri kataseni kia Gatembe kuroiga Moneke ewodi ya Nyatieke bunge ya Kitutu Chache South meye kaunti ya Kisii Elia Nenkoro kwa Dipon Asanya. Biamono mulikito Dipon Asanya ase oroboti ubu. Abalimi bekemerigie chaye ye factory ya Gianchure nigo egati yabo baba bagwesokira itukuria lero na kurubikana guika ase factory yo gutoka imeye ward ya Bogichora imeye county ya Nyamira ase bunge ya West Mugirango na korolekana kwe murungania ri ogutakanwa wechibesa chabo echo chabete chikwani wemete na boigo bole mubwabo ubole ase chinsemo cha Transmara aya nkubwatekana no kuigwana okubabete bagutwa oku kumanyikanite muna AGM ase omwaka olia obete koweta kulingana no munyakirogo obwe factory yo ase Rieta Thomas Nyandieka nigo abiriga koene kibuna oyole kugura obulimo bwo amonemete nigo gwikabono ataranyara gwakana chibese chonsi egento kigerete abalimi abo bataranyara gwakana chibese cyabo gwikabono nonya nabo Thomas nigo abiriga kubulia abalimi abo kuba abatoeraru nati babugati siasa chinde chonsi ase kilibuna chibese cyabo inchichi konyara ko bachiwa kanwa muri kyo Fatgad Gisemba na robot yuro Abo negati abaremi be factory ya Gianchure eyo egotoka emeye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira abo ritkoria rero besokia ase para na gokora okurubikana wika ase factory eyo abo ase bakwe murunganiria ugutakana wechibesa ejo cyaonetiwe emete na boigo oboremo ase chinsemo cha Transmara koikabona abana isiko bare ubu maana bana mbaragende skuru Igo tubwata bokongwa sengencho ya abana baito necha enero tulengeretie gotokonya bona ntubwati bando ntubwati ndagera igo turi no muichano monene eserikali mwanya tuabayicha yekemerigie ito kumuranchete nabo konguna ndi turinde nje kurwe bange sente yanyesa kitu ya GN24 ntwachete gagese factory tokaiwana nga chibese kiri chiemete na maremo kya wende kurugo tara 15 mutienyo lyo etete mutienyo ali bese anchiyo ndundo tareke tisegi ebona asinja kwetero egento kere kenene keringa kichibese yabasokie amangana yaere injibago chitara chibese kyabanyene oyo no mogoko tobwatu togotare bara akero tuacheta ngakibato tebeti genda moichorie tifom Momanya koja kwa guchibese abantu bambuganire para bagwajire abasajaba imbaimoreta abana bagosomya kubatikana naya nigo munyakirogo bwe factory ye aseyeta Thomas Nyandieka nigo atebire buna chibesa echo choboremo naboigo emete nigo oyorenge kugura oboremo bwo naboigo emete yo atarakara chibesa chichonsi egento keireire ogutakanwa gwikerero iga chibesa echo chase abaremi buna baigwananete ekero babwate egikaro keosieko mwaka kimanyikaine muna AGM urio togoretio oboremo twaganye tatwakane tare 15 eri chibesa chibeka mo ne chemete twakana abaremi na twigwananete AGM ni pati mbaya ngataka neti tare 15 tuamwaire ribaga ande akiarigania kane wikarero nangu kwana bese icho bolemo njirakanwa na enderende chibese bolemo na cyarenge kinyinge cyarenge 76 million chirikemete kire almost 28 million ensemo yende nigo munyakirogo oyo iga akiretege okorobekana okoiga kwa baremi andamana rero abantu bari kwandamana barenge kati ya 30 na 40 abali bagianjoro bonsi abali more than 17,000 bone bolie aba bali 30 ande tai bonsi balenga abali abandi nyete na banamba bakuri abo na murabejibigipi bona aba bogosi 15 nabuka baigwete pope inyora kianjore ti factory to wadi kisoni sana nkie kebena bonya matuta jaje nancho na kinere ko mana kunikomyo kajipara kogende pare minute abandaba
ababwate ni ambaya batagete bali bagotogoria machani ito batige kugora ebiasire bitu sariki bali baitu mongaino abune bibago batagete gusaliwe bali mwetu tigana nabo gukwanira eng'ana buna abadirector barense ya KTDA nigo babere bakwibira abarimi kibesa nigo omunyakerogo oyoiga azirita Nyandieka agenderera goteba buna oboroso obubwabekire ne kyombe kya KTDA nigo bore obotingu naigo tibakonyara kwiba kibesa ky'abarimi buna abadirector ntuna abadirector na mwatu jorte gasi eito nduno no koligereria naki abamanager bakore gasi abamanager bari nabo bakumanage factory into no kurigirina kibabo kora naende twaba report motegerera bali babwate bitina munabonye matuta cyaje abamurambaro bari banega batanu bamurabo nabo barenge gichairman g'Pine Center naende ritwa bori tikikura onse ne gikantete barenge bari kubori kikura matunda akababwa korweli mbanya kwegubuya Kingo reporter Gatembe Koregase factory ya Gyanchore eye gotoka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fatigad Yesemba Biamano omurigito Fatigad Gisemba ase orobotiru manchu murigereria ase orobotirunde abamenyi ebekinyoro kya bombure ekegotoka imeye wodi ya Tabaka ebunge ya South Mugirango nigo baba bagwetana chimeme ritukulia lero amono mugambi ebworogonguru maigaye ya mateyemo ogusinyo komwenia omwanchobo oyule ase enkendu naboigo obeteka gusiria obugima bwaye umutinyi oyo moerire nyagusirani igo abeteka gutiga abana babere abo batabwati obumenyo nganonya nase bakomweni tatu mwabo tibabwati Dipon Asanya na Robotiru Yengusana ne yegentindi nigo yaene kigwa ase barasa yabamenyi babombure wagotoke wodi ya Tabaka ime ya South Mugirango maiga yo mwanchu abo komenya ase nkendu nagosinywa ase bakomotindeka kubwatekana ne musana nerororo ase ndemero Demas Oganga noyo Paulo ndo mochioyo Estori yobole mobo omugambi ni gangaine tu ofisi akalikali rubeli kagenda koti etarengebo bono omugambi asagosete ikagwenete gochanga arangeria bagaka bekenyoro baikaranse bamwandi baisinga kyobole mobo ate tukurukale yagera tarengo amanya komeke decision yokolika lirube yokoirania obole mobo okuminga ngomo muro yosirire ekerasira obore mobwayo nyorire nga echirani yarenge moino korokumongina nyagechu oiriro bore mobwayo asege kale keigani gabamenyi bensemeyo batarolekana kwigwana chimeme no mugambi bwensemeyo abanyakenyoro no mugambi namanyete omugambi ere naire kibesa akaria that is why atorukete aya area kabere ntetindiko kwanda kende gyonsiage kong obore mobori bwanya bonyi bwandere ominto na atokwae gutomotindeke ekyagere biri bono ganande ya mentire ya mochari ono mwana muro mitosirete ono ekero twa omwana yasirire ono na tiye tobolemo waje tanyobulemo mugaka ko Paulo na nyagechwa mungo kunyagechwa bairiro bone ono tuwa stoko mwe nekiwa toka umwana wanyagosira no muigone esasira omutinyo alire bire yarenge 160 twatemire kweli na akira gatatu mbaiko ngaichibu Saturday nganyoro mugambi agante bindero ero mugambi ondu bono nkubulie kenyoro ngaki omwana yo ngaitoko moenia Enganane ya matejeiga emirobile yeiga yarorekanire kobe mitambe a soko mweni ya Poi Anderea musacha we miaka yegatwa oyobeteka gusiri bugima bwaye asomo cyo Nairobi nigegenderete kubasararia ebiro dari mu muro ntonka omwana oyo kite akero ina asirete ire tumotile ko jumata na mwana oyo akero omwana oyo asirete tu amwana tumuino ga kasoboro ase agakite nyomba yaye bono mwana oyo ikeire omanya no boremo oyo atu boremo okure Yeso akwa ntonya okora gasi gotore isiko mutinyo no yokabe yesa kwede ari mochari kurende asense moyende enkwana yo mugambi bworogongo roiga Protas Mugunde nigo atema gweatanana na mamochayo ekero yekirete ekoti ya rurete ekinekera Paul bagambanje no mungu nyagicukotini inje tinche tyo none tukerimo inje riri byo kana barigete ne bya succession baika kotini bagasinyana
ibakurangira ngaki obole moboiga muisa negetumna bwatire ekrasi nero ebine bigaswa hata siku moja mimi sikwenda kotini mpaka mediation court nero nja soeto ekagambia ekabarangeri bakagambirana paka isiba ikiranete bakaigwanana bakatabali dia katikati tigabantu kwa 25 feet ekinabata tangani. It is not protest. It is not about the chief that you are seeing here. It is about the court. Eke court ya na chetebo. Kanga ntumuno twalinga bantaba ya otwankwimuka togende gukora appealing. To appeal. Tote abadi ngane ndi abatega. What we do. Kubulia kwabo guchese serikali no gwesoania ime na kwenekia nga abana banyagusira nkonyora bali obone bwabo bono nje ngosabanga abantu batoikange obole moboiga bwachiete boirane kisheria twenda appealing ebintu bichake byakuru muna byalenge elindo obole moboiga boito boirane noyo iganyole asobo obole mobwaye bwalenge umubiro oyo eni bwororo saba serikali none reiguna ki omonte ntakana ngopingwa obole mobwaye bonigu atayo bono kende kyonsi bagototisa ngankoti nero nabekwanda standi obokonguto bwate wetania bune muna kukwana mangana ndo sipi egere omanyenga nyanchama na oganyo mbawe soko chage ko no bako nyine bonde biga. Ripoti rikata seni kia Gatembe kurega sebunge ya South Mugirango eliane nkuru kwa Dipon Asanya. Biamono Dipon Asanya ase oroboti uruo okoboria nigo kwa bwatukirwe anene guchia ase egesaku kyo mugusi ekenyare ko bakegoswa ime yesaiga yo mugusi na gukwana nilio girimo anene okomusira Dr. Fred Matiang'i ase ganga yaye yokoligia ekerogo kyo burai bwense ya Kenya aso mwaka wechiri 2025 muri Keito Fatgadi Gisemba na bakagutwariganiria oroboti uruo. Ababwatani b'ekiama kya UPA kurwase kaunti ya Nyamira bakorawa no regional coordinator bw'orugongo rwa Nyanza James Nyakangi omo chief coordinator bwe kaunti ya Nyamira John Moriasi nabaigo Philip Rwaru oyore omunyakirugo bw'ekiama ekyo kurwase bunge ya North Mugirango egati ya bande nigo besokire na kuboria omugusi bwenzi kwebwatirania n'ekiama ekyo anene ekeramatuko agendrete koberange erio obochori bw'omwaka wechirububere na 2022 bochie okoreka ipati ya UPA na pati emanyire gusi ne chinse mochinde na ndende gotebia abantu ba mintaba gusi na this time moinyore nonya no bochori twakorete moisonde oyo minto mosike Matiang'i oyo koborio president he was supporting a party ya UPA na party ya correct zoning ekobaini gusi aturi no mogoko mune sana yango te yanzo ba minto gusiga na intwe ntutagete go tware party yeito una abantu bande bawo matakarwa bawo karonzo bantu bonse bawo gachagwa bawo natembea babwate chipati cyabo kuru chinga chinse mo cyabo na intu buna bagusito te tware party yeito kuru gusi eri na intu toro mugusi omugima ekero national keki kubaguga ari Nairobi ekero national keki kubagwa yatoka nabagusina barubu barengente kemo na intu twanyore keki yeito buno mugusi korengana na babwatani abaiga ebatebire barabo puna UPA nigo barachie kugenderera komwa amagoro Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokuriya ekirugo kyoburai bwense ndade ko saba bono abaminto bose bagusi n'abarayi bose engaki aerere eritogo support ebisakubinde kora bolinda abantu nga orarua oende sigisi na UPA oboli chikura no akeru na kibono indu togoja twaleta ebyama byebisakubinde mara twaleta UDA twaleta gose no ODM twachikoleta gose Wiper ne byama binde gocha lakini indu tokwenda so bali mbato maeti
Warembo na Matiang'i nere togo support paka yesaira ne asobo iko bwense gosema na kumateba no togo kwera kya nero mwana oito moronge iga okorigere rune baga ye wiki no togo kwere Tiang'i yaroche paka yesaira ne chingaki echecho nigo bagendeire gosemia baria batarairikia bona baki chikura goigumore bago tosiereri nga gusindo bwate chikura abagusie tora abange sana abagusi tora abange Nyamira yoka ndo bwata abagusi ange 1 million egendo gyoka totarakora no kubwata chikura okonyora nga chikura tobwate chijeni simbara bwata chikura tigaba iboke aso bonge babwata chikura bospi na Kisi County ne bwata ange 1 million 2 abanda abo bono bagwaka 700 abande mbara bwata chikura tigato boli oyo mino ngaki no bwate kura no bwate kebande 2027 korugusi torosi 3 milioni 3 mama wote wamekubali Matiang'i wetu Hinko reporter Gatembe kuraigasa magacha manene ye kiama kia UPA ayagutuka gesore ime ye ward ya Township West Mugirange County ya Nyamira Jefa Tikad Gisemba Bia mono omuliki to Fatgad Gisemba ase orobotirunde omora yomonene bwekyombe kyabana boda Kevin Mbadi nigo abereka gukwanira igoro yobokoreri bwa boda anene imeyo muchubo songo nigo abakagutwara geikaro amo nabakoreri abo babona boda ase obwamo baba bakoigwana buna nigo bochori bwa boda burachigokorekana omwaka gocha 3. Nyinyi kama wana bodaboda wa hii Kisii municipality, do you confirm that you are going to work with the government of the day? Yes. Hatujafika kwa 2 term. Do you confirm that mnaenda kufanya kazi na county commissioner na county commander? Yes. Do you confirm that you are going to work with the president of the Republic of Kenya? Yes. Alafu hiyo ingine ni kwamba do you confirm kwamba nyinyi ni watu wa 2 term? Kwa sababu kulikuwa na tashwishi, kuna watu walikuwa wanasema wanataka uchaguzi. Lakini nilipoita mkutano, wengine walikataa kukuja, wengine wakakuja. Na wale ambao walikuja ndio majority, ama nyinyi ndio minority? Majority. Na nyinyi ndio viongozi wa stages? Yes. Ambao umesimamia wale viongozi wote? Yes. So mimi nataka kusema kwamba kuanzia leo hakuna uchaguzi mpaka 2027 wakati certificate ya Barabara power. So mimi nasema kwamba katika Kisii municipality hatutakuwa na uchaguzi tena. Ile propaganda yenye nilikuwa nasikia watu wakinisumbua kwa simu na nini mimi nataka kuimaliza saa hii. Jambo lingine, ile IBC ambayo ilikuwa imejipanga huko kando kwamba wanataka kufanya uchaguzi na hawana grounds na hawana watu ambao hata watakuja kupiga kura, tumekataa. Imevunjiliwa now. Na pia lazima watu ambao wanataka kusimama uchaguzi wa comply na article 6 ya Constitution of Kenya. Integrity ni kitu ya maana sana. Mwancho murigereria oroboti ururwaye Kevin Mbadi uyuro muraibu abana boda na rogotoikia ase mutumuko ase nsementangani yekeunga chensa ibere kolende ase gekagetalie getambe ntoirane elitogendere gukumanya mange ayagendrete gukorekana tobase gusukare nkoirana tule ase gekagetalie getambe. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming,
cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Mwancho murigereria karibu nande asensemeje ya kabere kiunga chinsa ibere iliongendere gukumanya. Muwaziri ebo bolendi bwaime umuske Onesmus Kipchumba Murkomen
ni gabeire gakubwatuka egekure getindi gochase bonsi abo bagenderete gokora obonia oboro isiana boigo botumekia bwa maru na boiga mariogo atancheiri anene imeyense ya Kenya kagukwana korwa county ya Nandi nigo Omoske Murkomen aberika gotabuna serikali nigegenderete kurwania obotumekio obwo na boigo oboni bwa marwa atancheiri na kubolia abantu bonsi banyale ko baba kubwaterana ilikoine kibuna esegeyo ngoikero mwalio. Waja niseme Bishop, changamoto kubwa yenye tuko nayo ni pombe na miadarati. Na mimi nataka kuomba kwa kanisa hii, tusiwache hii vita kati ya dhidi ya pombe na miadarati ikuwe ni ya serikali peke yake. It starts kutoka familia, kutoka kwa nyumba. Na waomba wazazi, na waomba manduku na madada ya watoto wetu. Tusiwache watoto wetu tuwachie ati serikali itajua vile itafanya. Let us take charge of our children. Tujue wako wapi, wanafanya nini, wako na nani. Let us give them guidance so that evil people wasipeleke hawa kwa wayward ways. Na tuwasukume waende Sunday school, waende children ministry kwa shule, kwa sababu hiyo ndio foundation mzuri ambayo itawasaidia kusonga mbele. Meanwhile, rais ametupatia marching orders. Tupambane na wao watu wanauza adulterated alcohol, ethanol, mambo ya changa. And I want to say this. There are few characters wanaoperate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao, ndio wasikue na ukoo ya baadaye. Mimi, I want to say this. From the marching orders of the president, we have put together the team, na mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo. And we will be very ruthless. The county commission is under instructions to make sure that every part of this county and the whole country, we will make sure that we get rid of alcohol and drugs yenye inaumiza watoto wetu. And we want to come back end of this year, tukikuja Nandi hapa tunakuja kuongea kuhusu results, sio maneno ya kusema. Vile tulifanya huko Kerio Valley, tutafanya hiyo kwa mambo ya Omuraibu ense ya Kenya Daktari William Ruto nigabereka gotogia omurubulio nyota na gotebanigo orachiko bakonya basabange wekinia asamagimabo nonye nabo nigo aberega kugikele bali bonsi bagendrete koyo chicheria omurubulio yo na koleta siasa asebona ababuliri ko baba saichinga kichingororo elio banyare ko baba kwegendereria ase amagimabo ogokwana kurwa ase county ya Nairobi Omoske Daktari William Ruto nigo atebire gwetera nyota fans nigo abasabange barachiko konyeka wetera aso bonchoreria au buna enchereyemo yo kwenyorera omugati obo okiralituko. Hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua mara nyingi, mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema, na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili. Vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza hawa vijana 500,000 wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor. National Employment Authority wameprocess vijana 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi. Wananiuliza wako wapi? Na hii ya Nyota, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi. Ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake.
Chinga kiechechu Daktari William Ruto nigabeiriga komochia egati y'abantu au bagutugutirare ebirengo by'ebeseyu ya nyota ase aberiga kugania na goteba buna nigo egekorwa chibese chinke kurinde gonchurira ebirengo by'amagima y'abantu kurengana na Daktari William Ruto abasabu nigo ebeseyu baisaine elio gukorera amunchuririo asa magima abo. Ati kuna majamaa wanasema ati 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, poleni, hamuelewi, kwa sababu pengine nyinyi hamjakaa mahali hawa watu wamekaa. Kuna watu wakipata 20,000 watabadilisha hii dunia. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Tunaelewana jameni? Na sio makosa yao. Unajua kuna watu hawajalala njaa siku moja. There are people who have never slept hungry, so they don't know what sleeping hungry means. There are people who have never lacked 500 shillings or 1,000 shillings. They don't know the value of 500 or 1,000. That is why they want to insult us on 20,000 or 50,000. We want to tell them, please, give us a break. You know, there are people who value 50,000. These young people have not come here kwa mzaha. Kwani kuna mtu hapa amekuja kutembea tu hivi hivi? Si mimi ni watu wa kujituma. And you know, mmekuja hapa mkijua mahali mnaenda? Ama mlipotea njia nyinyi? Mlipotea njia ama mmekuja hapa mkijua mnaenda wapi? Si ndio? So we want to tell them, please, na hiyo siasa pelekeni mbali. Sisi tuko hapa kufanya biashara. Tutaongea mambo ya siasa baadaye. Mwanchumu ligereria oroboti urwaye Daktari William Ruto na rogotoikio mweri bwa mang'ana itama ya ekeunga chinsa ibere kurendege koraga chinsa inye nande ningirane elio nkumanya yande ase nchira yowime biamono yabene ase nchoko gendera gutobwatia ase mitanda ya Itogetebe TV muna Facebook na boigo YouTube na boigo bali bagenda tuguturikira jujumbe biamono sana ase ngencho na inumoto tengerete tumeranege koraga chinsa inye kurende nigo twabwaterani nere Wilson makoli kurugale asensemo yebimanyererio na boigo Atsan twabwaterani nere elikonekia eliogine chibicha bya wikeire ase nchira yobwikirano Wilfred Matundura obeire asensemo yechikamera ncheni gonkuru kwa Ruth Kemunto.